Mi nòmber ta Jennifer Stasia, ta di e departamento di Kortverblijf. Kaminda nos ta e COVID pashentenan, tur e COVID positief pashentenan. Ja, nos ta un largu tempu kaba bezig ku e pashèntnan ku tin COVID. For di mart bin ariba. Awor aki si e piek ku a subi, nos tin hopi pashènt. E pashèntnan ta 30 i sali. Asina tantu e COVID aki a dal nos duru, nos CMC hopi duru. Kada un di nos personal riba e departamento di COVID tambe ta sinti el hopi duru. Pasobra na momento ku e pashèntnan bini nan ta bin hopi benauwd ku un tekort, ke un nesesidat asina grandi di zuurstof, anto ku nos ta bai yuda nan ku esaki. Tin ora e ta resultá, tin ora e no ta resultá. Den momento ei nos ta purba di hasi lo máksimo ku ta posibel pa e pashènt ta mas sintié mas mihó posibel, konfortabel, his'é mas na laira, pon'é mas altu, pa e por hala rosea mas mihó, dun'é sufisiente zuurstof. Dus bo ta mira ke hende ta sufri. Anto ta hendenan grandi, tin hendenan yòn, hendenan ku tin peso haltu, ke men ku nos ta yama e obesitas, ke men bo ta gordo, bo tin un tekort hopi grandi di zuurstof. Nos ta yuda nan te kaminda ku nos por, ku asistensia di dòkternan. Nos ta hasiendo un trabou hopi duru. E tabata tin un efekto hopi grandi riba mi bida soshal, dor ku mi ta traha na e departamento aki di covid, dus konstant nos ta ku covid pashènten, niun otro pashènten. Mi mester a gewoon separá mi bida soshal, kual ta mi mama, mi rumannan, for di mi trabou. Debí ku mi tin mi mama na kas drumí, el a haña un derame serebral hopi grandi. Kada siman nos ta wissel op. Den siman nos ta bishitá nos mama, ami, Perseel. Mi mester a pidi koperashon di mi mi ruman muhé mas grandi i mi ruman hòmbernan pa yuda mi kesei pasobra nan mester a take e e bashí ku mi ta laga pa mi mama i nana pa nan tuma over tur esei pa mi por evitá di tin kontakto pa si akaso e tin ku ami pega kuné pasobra nos tambe por pega kuné, nos ta hende. Ku mi por sigui plam'é pa mi famianan. Dus, p'esei, nos tin ku wak. Bo tin ku kèr pa bo hendenan, kèr pa bo mama, kèr pa bo rumannan, kèr pa bo amigunan, bo amiganan. Dus, bo yunan, nan jefrounan di skol. Dus, e ta un kos hopi grandi. Just take care anto tuma e, kon ta bisa, e esfuersonan ku nos ta tumando. Ami mes a tuma aki, mira mi mama tiki, habri porta un ratu bisa mama kon ta, of wak di bentana bisa, ah mi ta bon. Pasobra mi no ke tin mas kontakto, mi por brasa mi mama. Kos ku mi tabata hasi semper, brasa mi mama, his'é, pon'é sinta, wak mi no por hasi nada, esei mi ruman mester a tuma tur esei over. Dus graag wak pa boso hendenan. Bon, esei mi por bisa.